Hơ̆k mơak biă mă, tui pơklă anai met wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtô rup tơlơi Jrai, kơ gong pơtô rup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, plei prŏng Rach Yă, lĕ trung tâm hành chính kơ tring Kiên Giang. Anai lĕ, plei prŏng kơnơ̆ng ha sa, dŏ ƀơi miền Tây, ring gah Ia Rơsĭ. Ƀơi plei prŏng ring gah Ia Rơsĭ pơdrŏng klă anai, hmâo dôm glai klo klă hiam biă mă, hăng dôm anŏ pioh pơtŏ glaĭ, gah gru krua, tơlơi phiăn juăt yom yua biă mă. Hmâo dôm hơdră mă pơjing, hmâo tơlơi gun klă, pơmŭt nao rai kơ klâo djơ̆ mơnuih, Yuan, Hoa, hăng Khmer. Rĭm wơ̆t truh pơ tơnŏk anai, ƀing ta amra hling hlang biă mă, amăng tơlơi đĭ tui, kơ sa plei prŏng phrâo phrăng. Plei prŏng Rach Yă, hmâo dôm khu đô thị, mŭt nao pơ Ia Rơsĭ, lĕ prŏng biă mă kơ lŏn ia ta. Tơlơi hơdip kơ ană plei, ƀu pơdơi dưi đĭ tui. Plei prŏng Rach Yă kơ tring Kiên Giang, djơ̆ găl lĕ, tơnŏk mă bruă plei pơgrô phŭn, tơnŏk mă bruă du lịch, hăng mă bruă ƀơi Ia Rơsĭ, pơmŭt hrăm hăng gah kơdư, mŭt hrăm nao rai, hăng dôm boh tơkôl Ia Rơsĭ, ƀơi kual anăm Ia Rơsĭ Tây Nam. Kual anăm ring gah Ia Rơsĭ Tây, pơglông mă mơ̆ng mui Cà Mau, truh pơ Hà Tiên, Kiên Giang. Sa rơh glai tơnah, hmâo tơnŏk yom prŏng biă mă, amăng bruă pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip, hăng an ninh quốc phòng. Tơnŏk pơklep hrăm, gah dôm tơlơi ruai mă mơ̆ng rơnŭk prin tha ơi yă, nao jah pơgaih pŏk pơjing glai tơnah. Tơnŏk pơtŭm glaĭ, tơlơi phiăn juăt kơ klâo djơ̆ mơnuih, Yuan, Hoa, Khmer, hăng dôm hơdră mă pơjing, dôm tơlơi ngui prŏng gun juăt, wơ̆t plei gru klă kơ kual anăm ană plei phương Nam. Kual anăm ring gah Ia Rơsĭ Tây, lĕ kual anăm, wơ̆t plei kơ gru krua pơblah ngă kơ cách mạng, git gai wai lăng kơ tơlơi tui klah rơngai, chủ quyền, an ninh biên giới kơ lŏn ia. Ƀing gơmơi, tŏ tui jơlan rơbat, rŏk tui kual anăm Ia Rơsĭ Tây, truh pơ dôm kual tơnŏk plei prŏng pơdrŏng klă, hlak đĭ tui kơtang kơtit, sa tơnŏk klă rơđah, ƀơi luč kual anăm gah Nam. Dôm rơtuh thŭn hlâo adih, dôm ƀăt tô pơgrô pơčan, nao truh pơ tơnŏk amăng sa boh plei ring gah Ia Rơsĭ, hrơi anai, plei prŏng Rach Yă, kơ tring Kiên Giang, ăt lĕ tơnŏk pơphŭn, kơ dôm rơpâo ƀăt tô, nao mă bruă ƀơi Ia Rơsĭ, tơnŏk pơtŭm glaĭ, hăng čâo tŭ gơnam, đah mơ̆ plei pơgrô, du lịch, sa hải cảng, pơmŭt nao rai, gah dôm boh tơkôl Ia Rơsĭ klă hiam, amăng kual anăm Ia Rơsĭ Tây Nam, kơ lŏn ia ta. Anai met wa ƀing gơyut, hmâo sa anŏ pơjing, hmâo tơlơi yua, kar hăng sa boh bah amăng plei, sa boh bah amăng, ba mŭt amăng plei prŏng Rach Yă, mă mơ̆ng đưm, hăng truh pơ hrơi anai, dưi jing sa kru pơƀuh kơ kual anăm anai. Anŭn lĕ, cổng tam quan, sa anŏ pơjing, dưi pơjing mă mơ̆ng rơnŭk kơ Prăng, kơ klâo jơlan nao rai phŭn, kar hăng hơdră mă pơjing gun juăt, kơ dôm bah amăng đình chùa, ƀơi Việt Nam mă mơ̆ng đưm. Hăng mă mơ̆ng anai, tơlơi ruai gah Rach Yă, sa plei prŏng phrâo phrăng, wơ̆t plei kơ tơlơi gru krua, kơ sa kual anăm ring gah Ia Rơsĭ Tây, amra dưi pơphŭn. Ƀơi kual anăm Ia Rơsĭ kơ miền Tây, nanao hmâo tơlơi pơtŏ tui, gah gru krua, hăng tơlơi phrâo phrăng, dưi râo pơtơgŭ glaĭ, gah gru krua mă mơ̆ng đưm, hăng tơnŏk dŏ yom phŭn kơ tơnŏk anai. Ƀing gơmơi nao truh pơ đền thờ Nguyễn Trung Trực, đah mơ̆ čuh ñang brơi sa čô khua tơhan, kơ hơdră, pơtơgŭ đĭ kơdơ̆ng kơ ayăt Prăng, ƀơi Nam Bộ, lơ̆m rơnŭk 100 thŭn tal 19. Hơdơr glaĭ, gah gru krua khĭn kơtang, samơ̆ wơ̆t plei kơ tơlơi tơnap tap, đah mơ̆ dưi hmâo tơlơi klă hơđong, kar hăng hrơi anai. Rup hrŏ khĭn kơtang kơ ơi Nguyễn Trung Trực, ră anai dưi jing kru pơƀuh, gah pran jua khăp kơ lŏn ia, pơsăn hơtai git gai wai lăng glai tơnah kơ lŏn ia, truh pơ djai. Ơi Nguyễn Trung Trực, ăt lĕ gru klă brơi ƀing tơhan, hlăk hrơi mlam, git gai wai lăng klă hơđong, brơi kual anăm gah čar pơ Tây Nam. Tơlơi pơhiăp hing ang, pơƀuh brơi pran jua khăp kơ lŏn ia, hăng tơlơi pơsăn pran jua kơ djuai ania, hơbĭl pă abih rơ̆k čar Nam, mă abih mơnuih Nam blah Tây. Anai lĕ, tơlơi alum pơtrŭt prŏng prin biă mă, brơi kơ dôm tal ƀing tơhan. Ră anai, ăt dŏ hing ang nanao, ƀơi kual anăm plei pla anai. Nua prŏng kơ ƀing khĭn kơtang kơ djuai ania, sa čô khua tơhan kơdơ̆ng kơ ayăt Tây, dưi hmâo arăng laĭ nao lô, gah hăng tơlơi pơblah ngă, čuh ƀăt tô tiểu hạm Esperance, dŏ ƀơi wam Nhật Tảo, Long An, ƀu kơnơ̆ng kơ ngă răm rơngiă brơi kơ ayăt Prăng, samơ̆ ăt dŏ pơtrŭt pran jua tơgŭ đĭ pơblah ngă kơ ană čar ƀing ta. Pơ gah ƀơi trấn Hà Tiên đưm, ơi Nguyễn Trung Trực dưi hmâo ană plơi pơư lĕ hăng anăn Kiếm Bạc Kiên Giang. Yua kơ tơlơi khĭn kơtang, hrăm hăng ană plơi tơgŭ đĭ, đah mơ̆ hơkrŭ lŏn ia, pơblah ngă ƀơi tŭm tơnŏk yom phŭn kơ ayăt Prăng, ƀơi kual anăm gơ̆ čar tuč rơnuč gah Nam. Pran jua luă gŭ kơ ană plơi Rach Yă, pioh brơi pô khua tơhan, kar hăng krong kiên nanao rŏ nao pơ ia rơsĭ, hăng rĭm thŭn, tơlơi luă gŭ anŭn nanao dưi mŭt tơhlăm amăng tŭm tơlơi ngui prŏng ƀơi đền thờ Nguyễn Trung Trực, jing sa tơlơi klă hiam amăng tơlơi phiăn juăt gru krua ngơ̆ mơ̆, klep kơjăp hăng tơlơi gru krua. Rộn ràng sông nước, dân trí miền Tây. Tŭm tal rơnŭk ană plơi mă hlô ia, lăng pô khĭn kơtang Nguyễn Trung Trực lĕ sa čô yang pơgang brơi kơ ñu lơ̆m rĭm tal nao pơ ia rơsĭ, pơgah ƀing mơnuih dŏ pơ sang, tơdah ƀu hmâo tơlơi gun găn mă bruă huĭ ƀơ̆ng, jing ăt pioh mông, đah mơ̆ nao truh pơ đền, đah mơ̆ rơkâo tơlơi rơnŭk rơnua, hăng phŭn lĕ klep kơjăp hăng tŭm tơlơi ngă bruă hiam. Klă biă mă lĕ, tơlơi bruă ngân hàng thuốc nam ƀu mă prăk, hơdơr glaĭ, tŭm hrơi mơ̆ng blung, pơjing rai kho thuốc nam, hrăm hăng ƀing mơnuih mă bruă hrăm, ơi Phước Hoa, hrăm hăng Ư Ang, hrăm hăng laĭ anŭn lĕ tơlơi bruă khŏm ngă, sĭt tơlơi anai ngă brơi pran hơdip kơtang, ngă brơi tơlơi tơhrăm prŏng, kơ tơlơi bruă klă hiam, hrăm hăng tơlơi yom phan, tơlơi klă yom kơ sa boh đền yom, yua kơ tơlơi Ư Ang, anŭn ơi Phước Hoa hur har abih pran jua, pơtô brơi kơ ƀing gơmơi nao čuă ƀơi sa tơnŏk mă bruă pơjing pơgang nam, hrăm hăng pran jua hur har, mŭt hrăm tơngan kơ ană plơi Rach Yă. Rĭm čô, đah mơ̆ hmâo tơlơi mă bruă, hmâo thŭn tal phara nao rai, samơ̆ abih bang kơ ñu, mă kơ hmâo hrăm sa pran jua klă hiam, hăng pran jua djŏm dim biă mă. Tơm hmâo kar hăng yă Phan Thị Tâm, thŭn anai 92 thŭn laih, yă Tâm laĭ brơi, hlâo adih ñu hmâo sa tơlơi ruă kraih lơ̆m hlăk dŏ dra. Ñu rơkâo mơ̆ng ơi Nguyễn Trung Trực, tơdah abih tơlơi ruă, ñu amra pơsăn pran jua, ngă bruă hiam truh pơ abih tơlơi hơdip. Mă mơ̆ng anŭn, arăng ƀuh sa čô tha hur har abih pran jua hăng tơlơi mă bruă hiam. Yă Tâm pơsăn pran jua, gum djru brơi kơ abih bang, ngă brơi ñu mơ̆n hmâo pran jua hloh, mơak mơai hloh. Tơlơi klă hiam kơ ană plơi kual anăm ia rơsĭ, pơtŏ tui kơnuih klă hiam mă mơ̆ng dôm rơnŭk hlâo đưm, hăng tơlơi hơdip hrăm wĭt kơ dôm djuai mơnuih Yuan, Hoa, Khmer, ăt dŏ pioh pơtŏ glaĭ klă rơđah amăng dôm hơdră mă pơjing. Amăng dôm anŏ mă pơjing mơ̆ng sơ̆ rơnŭk klă gun, ƀu dưi ƀu laĭ nao, anŭn lĕ chùa Phật Lớn, sa boh chùa kơ mơnuih Khmer dŏ hơnơ̆ng hơdip hăng thŭn rơnŭk, hmâo thŭn hơdip rơbeh dôm rơtuh thŭn, hăng hơdră mă pơjing đen tơhnen biă mă kơ Phật giáo Nam Tông. Chùa Phật Lớn dưi jing sa kơnuih pơƀuh klep kơjăp hăng ană plơi djuai mơnuih Khmer ƀơi kual anăm ia rơsĭ. Ƀing gơmơi weh nao čuă bảo tàng Kiên Giang, tơnŏk djă pioh lu gơnam pioh pơtŏ glaĭ, pơsĭt brơi gah gru krua hơdip nanao dưi pơtŏ tui hăng tơlơi kơjăp hơđong kơ kual anăm Rach Yă găn gao mơ̆ng lu tal rơnŭk. Tơlơi gun klă kơ dôm anŏ pioh pơtŏ glaĭ dưi pran pơƀuh ƀơi sa boh anŏ pioh pơtŏ glaĭ prŏng lĕ sang đưm kiaŏ tui hơdră mă pơjing Ba Yan Nam Bộ, hmâo tơlơi mŭt hrăm nao rai hăng tơlơi phiăn kơ Prăng, ră anai dưi pơkra glaĭ hăng hmâo tơlơi yua kar hăng sa boh bảo tàng. Cao nguyên, văn hóa ŏk eo kơ dêh čar Phù Nam dưi đĭ tui kơtang kơtit ƀơi anai. Tơdah kinh đô ŏk eo dưi pơjing dôm dar čư̆ Ba Thê, An Giang, kual anăm Rach Yă đưm hmâo tơlơi yom prŏng biă mă, lĕ sa tơlơi yom phŭn, đah mơ̆ tơlơi bruă plơi pơkro mă mơ̆ng Ấn Độ, Trung Hoa, La Mã, mŭt rai plơi pơkro, pơkro pơčan hăng mơnuih Phù Nam, hăng dôm krô rơa dŏ pioh pơtŏ glaĭ klă rơđah, găn gao mơ̆ng dôm anŏ pioh pơtŏ glaĭ ƀơi nền chùa. Amăng tơlơi bruă tơlơi su suaih, ƀing nhà khảo cổ dưi ƀuh lu gơnam pơhrôp, dôm gốm sứ, dôm prăk kăk, phŭn lĕ dôm tơm pŏng, pơsĭt brơi tơlơi mŭt nao rai pơkro pơčan kơ sa rơnŭk klă kơtang ƀơi kual anăm Đông Nam Á hăng djŏp dêh čar lơ̆m anŭn. Đŏng mă čar Phù Nam răm rai laih, samơ̆ dôm jơlan plơi pơkro ƀơi ia rơsĭ ăt nanao dưi pơtŏ tui. Čeh hrơi, čeh hmâo lu gơnam pơƀuh gah gum sư Thái Lan, Trung Hoa, rup yang Ấn Độ, tui Thụy Điển, ƀơi kual anăm djar sĭ tui nam kơ lŏn ia ta. Mă mơ̆ng sa boh plơi mă hlô ia, Rạch Giá hrưn đĭ, jing sa boh hải cảng pơdrŏng klă biă mă, sa boh plơi prŏng, ring gah djar sĭ, bă plơi kơ pran hơdip, ah kơnang ƀơi tơnŏk dŏ klă yom kơ ñu. Anih anŏm anai, hmâo jơlan hăng djar sĭ glông 20 kilômet, hmâo sa amăng abih bang 10 tal tơlơi glông kơ hăng djar sĭ kơ tring Kiên Giang. Tui pơsĭt, Rạch Giá pơdrŏng klă kơnang mơ̆ng djar sĭ, tơlơi đĭ tui klă kơtang, kơ tơlơi bruă plơi pơkra, mă bruă mă hlô ia, mă bruă gah klon kơ tơlơi mă bruă akan. Dŏ dơ̆ng tŏng krah gah tơlơi bruă du lịch, truh pơ dŭm tơkôl djar sĭ klă hiam, ƀơi kual anăm djar sĭ tơi, kar hăng Phú Quốc, Nam Du, Hòn Sơn rai, pơmŭt nao rai hăng dŭm plơi prŏng ring gah djar sĭ pơkŏn amăng Vịnh Thái Lan. Lăng ĕp tơlơi klă hiam ƀơi bến, ƀơi gah ala song, ƀing gơmơi pơmĭn amăng pran jua, khŏm wơ̆t nao čuă ƀơi dŭm tơnŏk mă bruă dịch vụ gah klon kơ tơlơi mă bruă akan. Sang hmâo đah rơkơi nao pơ djar sĭ, jing ƀing đah kơmơi khŏm gir kơtir amăng tơlơi bruă sĭt dŭm mơta grao, dŭm mơta hơñual. Tơhmô kar hăng sa anŏ amai Bùi Thị Mai. Amai Thị Mai pơthâo brơi, rơngiao kơ bruă sĭt dŭm mơta hơñual. Dŏ pơ sang, ñu ăt dŏ čơkă, đah mơ̆ sĭt brơi thim dŭm sang anŏ pơkŏn, đah mơ̆ su thim kơnơ̆ng prăk hmâo hmai. Rŏk tui dŭm jơlan djar sĭ kơ Rạch Giá, hăng dŭm kual jĕ giăm. Pơtir hăng dŭm tơnŏk ngă dŭm ƀăt tô song phrâo phrang. Pă pă ăt dŏ ƀuh ƀô̆ dŭm tơnŏk pơtŭm ƀăt tô gun juăt. Ataih mơ̆ng plơi prŏng Rạch Giá 20 kilômet gah nam, lĕ kang akan, hăng lĕ sương ngă ƀăt tô tăk kâo, hing ang biă mă sa rơnŭk. Yua mơ̆ng tơlơi yap pơkă, pơdăp pơdă tŭm mơta dŭm ƀăt tô nao pơ djar sĭ, hăng dŭm tơlơi aneh prŏng. Hrŏm hăng git gai ƀing thợ ngă ƀăt tô, ayŏng Thuận laĭ glaĭ dŭm thŭn blan, đĭ tui klă biă mă kơ tơlơi mă bruă anai. Lơ̆m anŭn, ƀing gơmơi mă bruă mă mơ̆ng klâo truh pơ pă grup. Grup lu biă mă lĕ tơjuh čô truh pơ rơbeh pluh čô. Ƀu hmâo tơlơi hơgơt mơak hloh kơ bruă ƀing gơmơi ngă giŏng sa boh ƀăt tô. Arăng pơtrŭn nao pơ krong, đah mơ̆ nao mă bruă ƀơi djar sĭ. Lơ̆m ngă hmâo ƀăt tô anŭn, ngă lăp pran pô ƀăt tô, jing ƀing gơmơi mơak biă mă, hăng pô ƀăt tô ăt mơak mơ̆n. Ayŏng Thuận hmâo tơlơi pơmĭn biă mă. Samơ̆ ayŏng Thuận ăt dŏ hmâo tơlơi mơak, hăng ngă hơen. Amra pơplih jing bruă pơkra dŭm ƀăt tô so hmâo tơlơi răm. Tŭ kơ hmâo tơlơi pơƀuh glaĭ dŭm ƀăt tô song trŭn nao pơ djar sĭ brơi klă hiam, kơjăp kơjĭn, blung nao ƀơi djar sĭ. Kơnang mơ̆ng tơlơi dưi klă kơ tơlơi mă bruă djar sĭ, hăng tơlơi dưi klă kơ mă bruă du lịch, hrŏm hăng hệ thống plơi pơkra dưi pơđĭ kơjăp. Rạch Giá hrơi anai dưi čơkă lu tal tuai, ăt kar hăng jing tơnŏk hơdip hơđong klă kơ dŭm tal rơnŭk mơnuih. Rĭm wơ̆t rai pơ anai, ƀing gơmơi hmâo lu tơlơi hleng hlang, lơ̆m tơlơi đĭ tui kơ sa plơi prŏng phrâo phrang. Rạch Giá hmâo dŭm kual tơnŏk plơi prŏng, mŭt nao ƀơi djar sĭ, hmâo tơlơi prŏng biă mă kơ lŏn ia ta. Yua kơ anŭn, ƀing gơmơi hmâo tơlơi ayŏ ayŏng hăng ư ang biă mă. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, hmâo mông rơbat ƀơi dŭm plơi prŏng phrâo, ƀơi kual tơnŏk blung nao ƀơi djar sĭ Rạch Giá. Kâo mơ̆n rah hloh gah tơlơi đĭ tui kơ sa plơi prŏng phrâo, hăng tơlơi hơdip pơ anăp kơnh, bă plơi kơ tơlơi dưi čang rơmang. Kar hăng sa boh pơtâo yom, čeh sah, čeh klă rơđah, ƀơi kual anăm djar sĭ tơi. Djơ̆ kăl hăng gru grua pŏk glai tơnah, wai lăng glai tơnah kơ prin tha ơi yă, Hòn Ngọc, miền biển Tây, găn gao mơ̆ng lu tơlơi đĭ trŭn. Klă rơđah, hăng čeh hrơi čeh klă rơđah hloh dơ̆ng. Ƀuh tơlơi klă hiam kơ plơi prŏng ring gah djar sĭ lơ̆m lăm mơ̆t, ƀing gơmơi thâo hluh, đah mơ̆ Rạch Giá djă kơjăp tơlơi klă pơdrŏng, hăng tŏ tui đĭ tui kơjăp hơđong hloh, amăng tơlơi klă hiam, kơjăp kơjĭn, jing ƀu dưi wơr bĭt ôh, ƀing tơhan, hlăk hrơi mlam, kơjăp tơngan djă phao, đah mơ̆ git gai wai lăng brơi kual anăm, kual anăm djar sĭ klă hiam kơ ƀing ta.